syukur nakaslem jong unongsan hima. Uba Shakliar Warjri, Menteri Badaipet ya ketenat Labour, Employment and Skill Development, harengkat kajing don lang uba Renington Lingdo Tongkhar MLA kathan, mentakas ngi ke santri urempang arzar arpusau, ulayok ban plipat ba ya ke Industrial Training Institute ha kasnong Sakwang Southwest Khasi Hills. Hagani kasngi le don lang ru Principal Secretary ketenat Labour, Employment and Skill Development, usi songate Secretary jong ke Labour, Employment and Skill Development kakong Mat Seudor War Nongbri, ke Director jong ke Employment and Craftsman Training kakong A Kharpor, bat ki di ki officer harengkat ki reurang ba lembat ki nong song sinong. Ya gini ka ITI la tei ha ka mang tingka ka bahnyo pon sa pupra kelor tingka lingba ka scheme Enhancing Skill Development Initiative in Northeastern State and Sikkim Project. Ketika dari kesini ke santri naik ke arah Arab. Pang susu electricity ki trash nong repos nong pembelajaran di yang beli udah berapa jumpi ya kebaik lah ba dan day kecil so mesin jumpi nong song sinong banyak air kita cakap minum yo ya kaba inseng menelpin penyeng ya ni kai ai kita sinong jumpi kan nong ada pada teman apa ya semua bertakap bor bagani kita cakap bagas sinong la ai ya sarkar ya kapamilya mintai ke ITI. Kani ke ITI kapamilya tay kapamilya la binaw grade ke resmi. Kamne ya kaba kanong kacimitoy tanong keputar sarkar. Mintai ya kani ke ITI kanong kacimitoy mantan ikut di jompi akan dikadong katan pada ke distrik ki Barokowe. Ngani tu ipi ba nalu resmi kaba ngalasih di Menteri Badaipet ketenat Labour. Nakapor sa kapor graduation meeting bagi officer la bun si ka graduation meeting. Pada ka graduation meeting ngalasih kren dia juga kam nak tagi ITI baro. Laju kren nak tagi cinguna. Laju kren dia ke bagi la bagi le nak tentang dia susu di ITI ke bagi ni dah. Ada berkecuali mengenai OMP bah kita meeting mengalami isu ke bos tentang berproses sekretari dan negara klimat pemerintah nilai sim ya karai ya kebagi perkat bah minna bagi mantra dan bagi nampan susu ya ka fan nak kemudian minna dengan teh susu iki balik di bilik semut tak tahu bagi buat minta susu iki ya bilik saudam kani kejelang sini. Abang berkat bertanya dan tuna kiai. Bagi cikwa kacuni bagi nanti susu kumelakren di Yemeni ini. Bah kadika juk ke pemerintah kamu serta kemudian ke besur banyu. Ani di babun dikut sama kacuni dikut di bah ladon di kacunang cinta. Ani dikwa bagi nanti kiai bagi nanti susu ini bagi nanti sim jadi pun sama lagi nah di bagian wan bagian rule ke ITI nama hadu minta kasni perjuduan ya kebakan benar ke ITI hari ini kejelang suni ya bagi nak di ITI ada yang kebagi som ke meeting yang bagi berkat bagi nak dia susul di ITI di guang di IMCM jadi pun sama lagi ini kena ya kebagian rule lagi hari ini ITI nak kemudian yo training di bagian Inyo icinikai boker pada akhir kata ida yang bersatu dia dengan kata dalam yang pemikwa ini begini ikut sama dia beri begini ikut di jombi bagi kanun lego kata macam
Kumbaong kami kecut, pemerintah kami kecut bahwa menang mengunci apa kami ke pangsa lagi di oh menurut bahwa ke pangsa kita tani nak kita. Hari ini hab zaman bagi hai teman pangsa sekian kita. Lalu kita bagi aku kita lalu nang kata aku ni hab bagi dikai di bagi lam sengi lagi kami jam lalu bagi lam bagi placement ni kita ni kecing anu tu ni. Balada ni pen bagi keren ada langsung yang review jadi ITI yang dicelah jadi ada berdiskusi bagi bagi pun bagi drop out akan di publik esi dan kena tiba buang bagaimana dengan ITI dari kini besar secengai dengan nasional publik tak ada jumlah cuma berjukiru lalu ke bagi apa lagi walau kita ni kata kawan komisi bagi wan bin enroll bagi dia kecil kai di ITI Jadi nak tahu bahawa kisah sejenai kisah malam tuan. Bagi nak tahu malam, jadi disebut sendiri untuk kor. Bagi di Banwan berkata plan, jaga bagilah minteru di hostel di kiai. Nak minta itu dikenal di Banwan di kisah kesah di penajengai jengai. Di Banwan minter di hostel di Banwan minteru di Banwan min ayam sim di bagi Banwan di pulih hamil di sah hamil bagi kerman. Paling bagi kita jadikai ke bagi layok di hamil. Bahawa ni lami hamil di sini pasal kisah. Kinyo mungkin kami cakap nak bentar berlalu di biar sahih besar kecil. Kini ke jadikai ke bagi air kini ada air bentar ni tentang sahih ditreat. Bagi kini ditreat bentar ni yang agak short term cost ke bagi kau. Hari lalu bulan September sedang seperti naik emission. Dengan kerman bahawa pemilihan beli ketika ITI resmi dan inaugurate resmi. Nak kerman bahawa benar September bagi babun apa beli bagi babun dikena bagi nuan mungkin dulu lagi akan di ITI. Maju hai musim bagi kami kita tahu. Maju lada PE bah ikut kita jumpi kita dengan sah. Teng ni up bagi pas ITI nak ada kelas 12 nak ada degree ada masa tu kami harus bakam macam sampai sesi ITI dia hadir kata mereka kisah mereka jenjang mereka ada pihak dan kapor bagi dan show kelas A kelas 9 lagi yang tak kena pas mungkin ni kereta pada biang berilalu bagi dia kita bijak dijoki akan nunggu trip komagi kita betul lagi diundang ayam siru bahkan ni kini ITI bagi dalam kondisi nak kunta kecuali orang berjuni dari nak kunta kecuali orang nak kunta ikut di jopi di walaupun seperti ya nak lihat perjuangan ayam sim bahkan namanya itu yang ikut di jopi PE ini ditreat di badan hamisan treat lalu disuruh kalau kau yang ikut di jopi disuruh kalau kau ham ayam sim itu mau ye pai one kinyo jadikai. Nah, berarti bagaimana level department bidang bersam bidang bokor bah uno bidang placement partner kita ada lebih lagi. Hadu kita sini dimdon. Andai leksi pada gila kita kata gila lah, belum kita kata jangan nol kejuni bagina banai placement ini. Leksi kunjupi lada pula pas dengan ITI tips no aku sini masih yo uni terus apa lah sebab dari dia. Ulah beli tris beli kejelang nak minta beliau berkamai nak minta beli kesendi di sisi nak beli terbang untuk seperti baru nak kepang beli baru beli ai ketika ITI pengelalan beli ke sini kalau nak jinjok om tengah minta jadi keserkan dari nak minta kamtam nak minta jumpi di nama sosok di baru kue jumpa ke dong bertahan bahkan distrik di baru kue di sisi berbeda. I want to thank all of you and I request also your contribution in the future as well to see that as Principal Secretary has rightly put one word that there always a room for improvement. We still need many things to improve in this institute as well. Nah, sekarang kita memperbaiki tentang education ke Rihan Satwa. Kita lalu katakan pak, kita menilai juga yang dari projek ini, tempat kejadian solusi jumlah ini, apabila IA dari kejakan.
Isukuman menentu aktif officer berapa? Bagi kerja dan kontribut lain dah kasnong hande kari kain sakwang hak bagi lain kerja berdina kita tahu bagi lalak perlu kumne kebagal mata. Ai kule kadong hande kasnong sakwang barwe wala hande kebon se wakin sengau dunong ya kerja ban penangkap kasnong ban penangkap kadong hande kita aino ya ke distrik kita aino ya sokar ban penangkap kerja. तो ब्लेगर करम पर कोई प्रश्नों की बार हुए हाका बा भिन्नम दुनम हंड्रे कियोनम हाका बा कियो ई बा डेवलपमेंट की रोम की वन करने के प्रश्नों सकवा बात की किरपक करवे को अपडेट तक करने के डेवलपमेंट की वन प्रश्नों सकवा हंड्रे को बोल की वे पार्ट की वन करने के प्रश्नों सकवा लगी जे सोर से जो की हाक बा भिन्निया betul banyak ai ke jakai ki puta kumne ko ba pile menta ba point na kelinjungi ini persan ko kono nak tak kabit kabian jadi ke show sekolah ni dia persan ban le ido baro nak kamta ke kum ke jingsu kuliah ke kata jing haju ki ni persan nak keling sorga nak keling junang kum mekmat hak bagi persan we junang kam ke show sekolah kam ini wan ko pos ko por penekran bagi persan ban le kata kan ke bagi lapan le Minister San Cooperative bagi lo breu badan bok nak kamta ke project specifically gila persan gila kuah ban inaugurate ke project sistem tahun Shua berbagi election gila yang keren mohon bersih bagi ke officers bagi kuah ban inaugurate to ke project nama kaladat ke bidding itu kuah Andre namta ki dau ki bakule berkuntai ki dau ki beret ki bari ki bobre ke bashoke Andre na consider ba kadai ke tiban waktu ki minister minta bagi dia from flee dalam ini ke project ko banta dengan itu besyu na yapi but isukuman hak wapilawan atau mau pewan wan berkat kene bor kalau pada pli ya kene institute immediately bagane kan nong ka jikar khui kan district baru koi kan nong ka thanjungi hak bagi khol samla jungi kidio ki jing hikai na kene institute oi itip dan bon ke barang rekaman perumahan rekaman hidup perbiak dari kapal apa kan bo ka mese apre jungi baru kalau ba तो आए बचता की जीवना की बारिश की बारिया की नमक की दाव जो कजिंग पर देखो एक जियात में जो करेंगे इंस्टीट्यूट कला बनलो कजिंग गोंबियांग का बोम कला बनलो कजिंग गोंबियांग का इलेक्ट्रिसिटी कला बनलो की रीजन की बाकी ला बना है dari kecil kepat cuma yang ki officers yang ki nong hikai yang ai boleh kerpa me yang jidon yang ki nong hikai ki ba London Academic Institute hak ba punya treasure Bahap kedeng jom kijiduna baru apabila farmak kedega institution. My request, give your best. Give your best. Ay bahatam kita pergi apabila banle. Harga persen, ban penbit ban pendiang. Ha kita ki resources ki bandar. Dah keba petlender yang kita ki bomdam dari perpecahan rekam keba hatam keba ngila pandam ha kedega institution. Awak mungkin berkerbang berkerpatru yang kedipanan. Hak bakal bersama pendiang yaki missionaries. Ki badon kam hak ke institute. Kenapa ki kena jongi? Kinom kut dah kajing ya pula kot. Hak kajing ya ngap ya lecture ban ong ban sna ya kali di balik kumta ban sna ya elektrik di balik kumta andre kena jongi. Kena yo ya kakabui kala ban pendon kam ni lagi jongi kiti. Kan bakin nomlong thumma Kidom tenteng, ki engineer jadi ki pas, nak institute ki repair, ki bayar tu eka kadang ki badon ki certificate, renda pak tre, ha on ground bapak tre sya, ki benar ini. Kidom ki batang tempat school lebar, nang tempat bahaya school lebar, haba ki lepas ki kadang kubur nak institute repair. Ngampa apa katakan dia, ban pas nak ada institute nak ada IT juga nanti. Apa bagi ini nak kena babet babian kibalak menteri kibafit katkum kata certificate katkum kata kedang bagi pas nanti kinom kibafit ban penon kam akan orang bekerja. Oi omdei tang makin ability bagi yo bandrung kam sekar dari kam private babon ba hak makin yo ke tulok babian baru kejing ya kamai haki extra time bagi menteri hak bagi menteri bon ki karkhana bagi kam private babon ki kumba kalau mata yang dibreu kibadan kaskir kakam kalau berhai ke negara jogi kata kalau berjisah
Nomor baru kita mari kita so far kita ia kata unemployment problem kepada state juga. Kita bon ba kita non kerski. Ipas kita compare kan. Ilai pas B, ilai pas BA. Ilai nak keli, ka ka kam pa pinang specifically banle. Kemampuannya nak ka mani keren. Kata ni. Walaupun ba kali ikut anta, hakabayan teman dan karen. Ngimdangan tham oh cakar bhano kani kami nak skill ngomong ban pe je kata andre kijing tre ka kti ya kapan nang kawan kamne kani bandol ni kata kecing la kalong mansna lai la kalong mansna ki paipum ban joy ki paipum babon ba kira non kam hadu kata batang ban fit ya kini sanitary fitting ban ban kam ban fit ki komod hadiyen ki jongi kang burba ya kaba idan hapan pe ban ong ban yok bestri ne Ira rekam hatu kata bagi kena juga kena pa. Kumno berfini kita kumno berno kita sendiri kita bet. Ginang kuat penyui bagi kita sendiri kan air tingkai berher kan. Hakaba ginang kerdo Allah kejokari kibreu juga kebanang pentre yang dikam pentre dalam jom. Bagi nom poisu hasang kata kene di bagi nom watsu bagi hapwa misteri de sabar. Menteri haknya kena bertanjungi hadir di kena selalu lagi pas lagi di situ kita kibabit kebagian penon kam yaki yang kibit di katakan ulang dan kasih trace stop yang pergi nong kai penon nih ya kadi pemain baru kue ya kebagian nang yang pet berkepos kuat dan pembet kemudian ya kita kam baru saya